Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Zathianghlim siarnak. Johan a tumpi 8, a fate 21 ihsin 30 tiang. Jesuh in an hnenah, "Kei cu ka feh ding, in hawl ding nain nan sualnak sungah nan thi ding. Ka fehnak ahcun nan feh thei lo ding," tiah a ti. Curuangah Judah mi hotu pawl cun, "Ka fehnak ah nan feh thei lo ding, tiah in ti. Amah le mah thah awk a tum a si pei maw?" tiah an ti. Jesuh in, "Nannih cu thuailammi nan si, asinain kei cu tlunlammi ka si. Nannih cu hi leilung ihsin nan si, kei cu hi leilung ihsin ka si lo. Curuangah a si, nan sualnak sungah nan thi ding ka lo tinak cu. Cule keimah cu keimah ka si, ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si," tiah a ti. Cutikah annih in, "Zoso na si?" tiah an sut. Jesuh in, "A hramthok ihsin ka lo simmi kha a si ko. Nan thuhla hi sim ding tampi ka nei, mawhthluk tlak nan si zia khal hi tampi rel ding ka nei. Asinain i thlahtu cu zumtlak a si ih amai hnen ihsin ka theihmi lawng kha hi leilung ah hin ka than," tiah a ti. Jesuh in an hnenah, "Pa ih thu a sim kha an thei lo. Curuangah an hnenah, 'Mi Fapa hi nan thlai tikah keimah cu keimah ka si ti kha nan thei ding. Cule keimah ih thuneihnak in zianghman ka tuah lo. Pa in sim ding ih i fialmi lawng ka sim a si ti nan thei ding. Cule i thlahtu cu ka hnenah a um ih keimah lawngin i tanta dah lo. Ziangahtile amai lungkimmi lawnglawng ka tuah a si,'" tiah a ti. Hi thu a simmi a theitu tampi in Jesuh an zum. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Ka harsatnak, ka mangbangnak hmuah in lohter sak in. Maw Bawipa, na cahnak in ka nun lam i hruai hram aw. A dikmi lamzin ka zawh theinak dingah na thu lawng hi kan damnak a si. Nangmah hnen ih rami thluasuah lungkim kan co theinak dingah nundan dingin zirh aw. Na thunung kan theih theinak dingah ni thlasia dan in zirh aw Bawipa. Nang kan hnen ih na um cun na ngam, yeah. Na hmin sunlawinak langter dingah nangmah hrangah ka nun kan hlan. Zansan tiangin in thluasuah hram aw. Thinhar mangbang in ka um caan ah i hnem ṭheutu Bawipa, ka harsatnak, ka mangbangnak hmuah in lohter sak in. Maw Bawipa, na cahnak in ka nun lam i hruai hram aw. A dikmi lamzin ka zawh theinak dingah na thu lawng hi kan damnak a si. Nangmah hnen ih rami thluasuah lungkim kan co theinak dingah Khrih ah duhdawtmi nan zaten cibai. Tuihsun 2025 April ni 8 ta, Keimah cu keimah ka si. Nambar mipum siarnak bung 21 cang 4 in cang 9, Saam 102 cang 2 in cang 3, cang 16 in cang 21, John bung 8 cang 21 in cang 30 sungin John bung 8 cang 24nak kan run siar ding. Cule keimah cu keimah ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si, tiah a ti. Hi tuihsun kan thupi dingah cun keimah cu keimah ka si timi hi si ding. Hi thu hi Farasi pawl in an rak theithiam lo vekin, atu lai khalah a rak theithiam lotu kan um lai ding. Jesuh hin hi thu a sim tikah a Pa in a thlahnak thu a langter ih, hi thu thawn peh aw in, thlah timi thu khalah Pathian in Moses a thlahnak thu kan hmu ih, himi khalah Pathian in hi hmin hi a rak hmannak kan hmu. Suahlannak bung 3 cang 14nak ah, cutikah Pathian in, "Keimah cu keimah ka si, keimah a simi in nan hnenah i thlah a si," tiin Israel mi hnenah na sim pei, tiah Moses hnenah a ti. Cuvek thotho in dungthluntu tirhthlah pawl thlahtu hi, "Keimah cu keimah ka si," titu Jesuh a si. Luka bung 10 cang 16nak kan siar khal si len, "Nan thu a ngaitu pawl cu ka thungaitu an si. A lo hnongtu cu keimah i hnongtu an si. Cule keimah i hnongtu cun keimah i thlahtu khal a hnong a si," tiah a ti. Sile Moses thlahtu hi, "Keimah cu keimah ka si," titu a si ih, na zum ka zum a si ahcun dungthluntu tirhthlah pawl thlahtu khal hi, "Keimah cu keimah ka si," titu Jesuh a si ti na zum ka zum a ṭul. Ih hi "Keimah cu keimah ka si," titu Jesuh ih thlahmi dungthluntu pawl ih thu kan ngai a ṭul ti khal hi kan fiang awk zet a ṭha. Ih Moses ih a thupi lo, a thu ngai a ṭul lo, a thlahtu Pathian lawng a thupi ti sehla, Israel pawl khan runnak an ngah thei pei maw? An ngah thei lo ding. Ih Moses kha Pathian ih thlahmi a si ti an zum ih an rinngam ruangah Moses ih thungai in luatnak an rak ngahnak kha tampi kan hmu thei si. Cuvek thotho in tulai khalah dungthluntu pawl an thu ngai a ṭul lo, a thlahtu Jesuh lawng a thupi ti sehla ziang kan cang pei? Mi tampi cun dungthluntu pawl ih thungai a ṭul lo, amah Jesuh a thupi kan ti ṭheu ih, himi ah Luka bung 10 cang 16nak kan vun zoh si len, kan siar zo vek khan, "Nan thu lo ngaitu pawl cu ka thu ngaitu an si. A lo hnongtu cu keimah i hnongtu an si. Cule keimah i hnongtu cun ka Pa, keimah i thlahtu khal an hnong a si," a ti vek khan, hi dungthluntu pawl ih thungai cu Jesuh ih thungai a si aw ih dungthluntu hnongtu cu Jesuh hnong kan si mai. Cun Jesuh hnongtu cu Pa hnong khal kan si. Cuti si ahcun, "Keimah cu keimah ka si," titu kan zum lo si ahcun, ziang kan cang ding ti hi kan hrangah ṭihnung a sa. Ih tui kan siarmi sung kan vun zoh a si len, "Keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si," tiah a ti. Ih John bung 8 cang 24nak ah hin fiangten kan hmu thei si. Curuangah kan hrangah himi a thlahmi pawl hi kan zum lo a si ahcun kan hrangah hin ṭihnung, "Keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding," ti a si. Curuangah tui dungthluntu pawl ih zirhnak le kawhhranpi ih in zirhnak pawl hmuahhmuah khal hi, "Keimah cu keimah ka si," a titu Pa siseh, "Keimah cu keimah ka si," a titu Jesuh Khrih siseh, anmai ṭongka suak ih an thlahmi le himi leilung tlun pumpi rundamnak hrangah hin a a ṭul a si ti ih an thlahmi si vekin, keimah cu keimah ka si titu ih thlahmi hi thlahtu lawng an thupi ti loin an thlahmi pawl hi kan hrangah kan rundamnak a si ti hi kannih hin kan theih fiang a ṭha. Cumi kan pom thei lo si ahcun, keimah cu keimah ka si a timi a si, keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo si ahcun, nan sualnak sungah nan thi rori ding a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Maw ka Pa, in ngaithiam aw, ka atnak le palhnak hi thil ṭha si thei cing hi ka tuah lo hi. Na hrangah nung lo in ka duhnak zin ka zawh ṭheu, in ngaithiam hram aw, duhdawtu Pathian. Na zaangfahnak tokham na ihnak tu ka ra, nangmah naih hi ka duh bikmi a si. Nitin in nangmah bang tu i siter ko. Cutin na min thiang cu a sunglawi ding. Sum le pai, ni le puan, ei ding tirawl damnak thawn in pe cing. Ngi vuivai hi ka cing ṭheu. Na malsawm ka siar thiam lo, neitawk i lungawi thiam lo. Curuangah Bawipa, in ngaithiam hram. Na zaangfahnak tokham na ihnak tu ka ra, nangmah naih hi ka duh bikmi a si. Nitin in nangmah bang tu i siter ko. Cutin na min thiang cu a sunglawi ding. Ka ṭuan ding zat ka ṭuan lo, ka sim ding zat ka sim lo, ka pek ding zat ka pe lo, cu cing in thungrul siang lo hi a mak in a sunglawi e, sim ka ngai lo na in ngaithiam hram. Na zaangfahnak tokham na ihnak tu ka ra, nangmah naih hi ka duh bikmi a si. April ni 7 ni cu Mithianghlim John the Baptist, De La Salle ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng ka run sim ding. Mithianghlim John the Baptist, De La Salle cu kum 1651 ah France ram Reims khuapi ah a rak suak. Ruahnak a sang ih Pathian lam ih a zuam zettu a nu le pa in Paris ih puithiam tlawng ah an luhter ih kum 1678 ah cuih khuapi ah puithiam cannak a rak ngah. Puithiam a can hnu rei lo te ah mifarah nauhak pawl ih fimthiamnak hrangah Reims khuapi ih diocese hrang a hnaṭuannak in a rak cawl. A neihmi a thilri pawl a zuar ih mifarah pawl hrangah cazirnak tlawng a rak dinsak. Netabik a cazirnak ih thatho zet ih a zuamnak ruangah tlawng saya menmen minung 12 in a dung an thlun ih pawlkom pakhat dinhmun in an um ih nauhak le mino pawl ih fimthiamnak hrangah an nun ap dingin lungkimnak an rak nei. Anmah pawl cu an cazirnak tlawng pawl in De La Salle's Brother pawl tiah an rak ko. Cazirnak ah ṭha tein ṭuan thei dingah zohman puithiam cang lo dingah an rak relcat. Kum 1698 ah England ram ih a pahnihnak Siangpahrang James ih dilnak ruangah Mithianghlim De La Salle cu upat ṭihzah tlak pawl le milian pawl hrangah a hmaisa bik cazirnak tlawng pawl a rak din. Cuvek thotho in kut thiam lam a peihtu nauhak pawl hrangah zarhpi ni ah Sunday Academy timi phunsang tlawng a rak din thawk. Pathian ih a kawhnak lamtluan ah hnaihnawknak a phunphun a rak tuar a si. Voikhat ah a leng tlawng saya pawl in Parami khuapi ih ummi a tlawng phit dingah an rak dil. Cuih hnu rei lo te ah De La Salle cu a kut tang ih brother pawl in a dan luar tukmi thawn in uk tiah an rak relsiat. Curuangah cuih gang sungtel mi hrekkhat in Parami khuapi ih um Archbishop hnenah De La Salle ih dinhmun thlak dingah an ngen. Cuih an dilnak cu Bishop in a rak pom lo. A dang hotu upa pakhat cohlang ding aiin cuih brother pawl cu an pawlkom ih suak dingin Bishop in ralrinnak a rak pek. Netabik ahcun brother pawl in Europe ram ih Catholic cazirnak tlawng pawl an rak din thei ih pawlpi a sang bik cazirnak gang ah a rak cang. Mithianghlim John the Baptist De La Salle cu kum 1719 ah Rouen khuapi ah a rak thi ih kum 1950 ah tlawng sia siamah pawl kilkhawitu tiah an rak nemhnget. Hi mithianghlim hi Catholic pawlpi in tlawng sia siamah pawl kilkhawitu tiin a ret bangin nauhak pawl fimnak a zirhtu sia siamah pawl khal Saint De La Salle bangin teimaknak le duhsaknak thinlung thawn nauhak pawl ca an zirh theinak dingah thla camsak cio uh si. Mithianghlim John the Baptist De La Salle ih hmin a latu nan zaten RVA Falam Service in Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai a si. Na harsatnak cu phar bang le na beidawnnak cu tlang sang bang a hung sang ih nun paih lo khawpin tlan lo le rel na tum caan le lei a pit van a san caan ah thlacamnak lawngin cuih pawl cu na neh thei. Ziangvek na parah thleng hmanseh, a hmin thangṭha lungkuai thinpi na tum caan ah na kut phar in au aw, Bawipa ka lo duhbik, ka siang tinkim na si, ka ṭul bikmi khal na si. Hnemtu nei lo in a um caan ah satin a hmin a thangṭhat ding. Na harsatnak cu phar bang le na beidonnak cu tlang sang bang a hung sang ih nun paih lo khawpin, tlanhlo leiril a tum caan le lei a pit van a san caan ah thlacamnak lawngin cuih pawl cu na neh thei. Ziangvek na parah thleng hmanseh, a hmin thangṭhat lungkuai thinpi na ton caan ah na kut phar in au aw. Bawipa ka lo duh bik, ka siangtinkim na si, ka ṭul bikmi khal na si. Hnemtu nei lo in a um caan ah a hmin thangṭhat, thanau zet ih na um caan ah na kut phar in au aw. A sunglawi bik Bawi cu na hnenah a um, na harnak sungin a lo run ding. Cutin a hmin a thangṭhat ding. Aw, nehtu na si zo, tuufano thisen le Pathian thanung na nun ih na phuannak ih na zumnak a ṭhan tikah thim a kian kha na hmu ding. Na thanaunak Pathian in a lo umpi e. Ziangvek na parah thleng hmanseh, a hmin thangṭhat lungkuai thinpi na ton caan ah na kut phar in au aw. Bawipa ka lo duh bik, ka siangtinkim na si, ka ṭul bikmi khal na si. Hnemtu nei lo in a um caan ah a hmin thangṭhat, thanau zet in a um caan ah na kut phar in au aw. A sunglawi bik Bawi cu na hnenah a um, na harnak